21 y 22 di maart, manera tur hende sa, CD Aruba ta organisa, mescos na Hulanda, bo tin Nederland Doet, aki na Aruba ta haci Aruba Doet, caminda cu boluntarionan masalmente ta drenta instancianan cu tin necesidad y haci tur trabou cu tin di haber cu onderhoud. Mirando cu nos bureau ta resorta bou di Ministerio di Asuntonan General y for di 2010 caba nos tin e maneho pa stimula boluntarismo riba Aruba, nos ta kere cu nos ta e prome yamanan como Team BoBario pa duna e mihor ehempel door di acerca Aruba Doet y tuma un proyecto over. Den e caso aki, mi coleganan a dicidi hunto cu Paso pa Futuro, cu nan ta verf e gymzaal di Paso pa Futuro, y mi tin cu bisa cu awe henter e team di BoBario cu ta resorta bou di minister presidente ta presente. Mi ta sumamente contento y orguyoso cu nan a haci acto di presencia asina tempran pa duna un man pa algo miho, no solamente pa e muchanan, pero mi ta kere e ta muestra tambe di solidaridad cu e pueblo di Aruba. E idea ta pa nos yuda e muchanan aki den e gymzaal, door cu e gymzaal mester un pintura, un face nobo. Anto mi ta kere e departamento di nos BoBario, Sera Cabes, a uni pa nos por a bin yuda, duna un man pa e instancia aki, no? Dus mi ta kere ta algo hopi grandi, hopi leuk pa e muchanan tambe y di nos banda tambe ta algo positivo tambe y tambe di nos departamento, no? Cu ta BoBario y esaki ta un proyecto tambe cu nos ta doet mee. Esaki ta un di e comienso tambe di nos departamento, dus BoBario, y mi ta kere ta un paso sigur cu nos ta haciendo y tambe pa nos nos bario tambe, no? Y mi ta kere esaki ta algo cu nos mester bay sigui asina den e bario tambe, no ta den e ramo di verf of asina, cos asina, pero tin deporte, etc, etc tambe. Dus mi ta kere, nos ta sumamente contento cu nos por asina of aki nana. Mi ta kere mucho tambe ta contento, coleganan tambe a cuminsa cu nan trabou y mi ta kere esaki lo bay sigui tambe den futuro. 4 aña pasa cu m'a erf e scol aki, nos a ripara cu e gymzaal no ta den bon estado. Anto aki nos a pensa laga nos puntra Aruba Doet pa yuda nos pa e speelzaal un tiki mas atractivo pa muchanan, cu ta pone un laag di verf riba dje. Tambe nos a haya ayudo, mi mester bisa, di mayornan di Mon Plaisir, paso tanten cu Mon Plaisir no ta den nan edificio, nan ta haci uso di e gymzaal aki. Anto nan a yuda nos cu e bergruimte. Cu nos ta haya ayudo di diferente hende. Y awe di Aruba Doet, naturalmente.